30 чыл мының алнында, 1988 чылда, чайаачы ӧме режиссёр Василий Иванович Ивандаевтің устаанынаң кічіг кӧрімніг театр тӧстирге сағыныбысхан. Ол чонға чағын ползын тіп, артисттер иң пастап ыраххы паза тастых аалларда ойыннар турғысханнар. Пӱдізі хоостыра театр, эстрада, цирк, фольклор, кӧкле паза драма пӧліктерінең тӧстелген. 1988 чылда Василий Иванович, Юра Топоев, Игнат Кайдачеков, анаң паза піс, ол, ниме, анаң «Тохта, айнанаң», аны пас салған Юра Топоев, анаң прай мин чӧріп, машина тілеп. Алысхах 90 чылларда ахчадаң хызылыс пасталыбысханда, кічіг кӧрімніг театр ӧӧн пӧгінін толдырысхан. Чонның кӧңні путхалап, аар-пеер сабылған туста «Читіген» оларға чағын полған. Сезон пастапчатса, асчатса, театрларның чабызыбыс. Тоос театрларның чабызыбыс. Ол сурығ турҷаң пістің. Ол туста театрда, ну, кемнер, асхынах кізі халған. А піс театрды чаппазын тіп, ааллардаң чиит палаларды, таланттығ палаларды таллап ағыл килгебіс. Ол палаларды 18-16 частығ палалардаң хада іҷезі чілеп кӧрерге килісчең мағаа. Иди чабыл парар театр 30 чыл аразына Хакас чиріндегі кӧрігҷілерні позынзар тартып алған. Ағаа хоза тиксі хазынҷа чӧріп, саблығ театрларның санында пол парған. Пӱӱнгі кӱнге теере ол хайдағ ӧме полчатханын піл полбинчалар. Мында кӧп чыллар устағҷы полған Виталий Николаевич Конзычаковты ундубасха кирек. Чиит кізі хазнада парчатхан алызығларны сизініп, «Читігенні» кӧдір парыбысхан. Сын пістің пайрам, ниме, хазна хоостыра полар 2021 чылда. Ол государственный, ниме, статус хаҷан театр алған. Че театр ол тӧріпче. Аннаңар ол тӧреен 1988 чылда. Піс аны пірдее ас полбинчабыс. Піс аны таныхтығ кӱн адапчабыс. Ол кӱн, хаҷан сыххан ол сӧс, театр «Читіген». Пу сағысты толдырып, театрның чайаачы ӧмезі программаларын прай алыстырыбысхан. Мының алнында ӱлӱкӱн капустник оңдайлы иртчең полза, амды «Сарыннар», «Айланыс» чайаачы ӧменің алынҷа программазы, театрны азахха турғысхан соонаң тиліткен ойыннарның кизектері поларлар. Ағаа хоза хаҷан даа театрда ойнаан алай чағын полған артисттер мында прайзы аралазарлар. «Читіген» нимедір ол андағ? Ол чол кӧзітчеткен чылтыстыр. Хаҷан кізі астых парча чолда, кем тайғада полған пілче, тигірзі кӧріпчезің хай саринда «Читіген», пілчезің хай саринда синің аалаҷағың. Мындағ оңдайнаң «Читіген» театр позының 30 чылын ікі хати пайрамнир. Пастап сын тӧреен кӱнінде, ікінҷізін хазна театры полыбысханында.